Lar yɛ tɛth lɔaac kɛ cäŋ wäl bädäk walɛ kä pay bärɔw ruɔ̱n 2026. Ɛnɔ. Ci lɔcdä tɛth ɛn dämandun yɛ ci mɛn ŋäc tha̱a̱ŋdun tɔɔdɛ cɛ ben walɛ. Kä ner bun da̱ŋ jɔk ti lan ka ner kä social media bun man kɔn gua̱n kɔn pal ner in te ko̱r. Ki ŋuɛn te ko̱r kɛl kä SPLM-IO. Kä ner bun da̱ŋ te kä social media ki cuŋ nuɔra. Ner bun jɔk in lan a ner kɛ kɛɛl bun te kɛɛl kɛ guamɛ kä pec. Kɛ mɛn di̱i̱t lät kɔn rɛy pec ɛ wanɛ cum tin thop yɛn kɛ boynikun, kɔmɛnikun kɛ laynikun. So kɛ ta̱a̱n lɔth yɛn pec jɛ lar jɛ tɛth lɔaac ɛn ni ber kɛ mal ma mal diaal. Ner yɛ kɛ run waŋ mɛ. Ɛn cɛ ben kɛ kɛn diɔk ti lan ka nööŋ la comni. La kɛl go̱o̱r ɣöö com mi ba ka̱m nɛ kɔn cɔal nyuɔ̱ŋ pan cä ka̱m ni kɛ congratulation. La bä ruac kɛ kɛn nyuɔ̱ŋ kä tëëk mi ba lar nɛ tin te kä Unity State tin thiek kɛ. Rɛwdɛ ɛn bä ruac kɛ ta̱a̱n tekɛ nuɔɔrä. Kä ɣöö nuɔɔrä ŋotɛ ba yɛ kɛn ɛn ɣöö ko̱r mi a rial kɛ ja̱ŋ lat ɣöö ti ŋuan tin jiɛkɛ tin lät ja̱ŋkɛ. Mɛni mëë lat yɛ thiaŋ wäl mi ti ram mi bidio di jɛ mi bum bum. Kɛ kɛn tin ku ja̱ŋ lat ni nhiam nuɔɔrä kɔn. Jɔɔcɛ ci nuɔɔrä ci kɛn mɛ lät kɛn ci kɛn ŋäc. Lät kɛn ti nan kɛ mɛn dee kɛn mɛn dee ram mi te yiëë kɛ yɛ lat. So nyɔk bä ruac bä. Kɛ ta̱a̱ kä community dan cɛ traumatize la nɛy ti ŋuan cikɛ yɔ̱ŋ. Duŋni ɣöö yɔ̱ŋ mi kɛn ɛ ben ruac ca ŋa̱ckɛ. So bɛ lat symptom di nyoth ɛ gɔaa ni ɣöö kɔn ci kɔn traumatize ci kɔn jiɛɛn kä mɛn dee kɔn luäk. Canɛ wä ti kɔ̱kiɛn ko̱ ci ŋi̱th kɔn cikɛ jiɛɛk. Nɔmɔ jɛn bi kɔn ku luäk ko̱ bi kɔn rɔ pälɛ kɛ mi raan nɛn mi kuɛ a tɛk kueth ji̱ so bi ŋa̱c ɛn ɣöö riɛt nɔmɛ. Bi bia car bi raan guic ji̱ gɔaa. Duŋni ɣöö bɛ lat symptom tin jɔɔc i̱ la nyoth ɛn ɣöö raan cɛ te riɛk. Ɛnɔ. Kɛn diɔk ɛ tɔ bä ruac kä mɔ kam lɛɛr ɛ bä wee yɛn ɛ ben ɛ bä kɔn moc kɛ music i̱ cä lath pan duŋ däman dan ni. Kɛ la nya jɛ mi cɔal Kulaŋ Ruac. Wee nɛ ŋä kok kɔn ma̱a̱ny kɛ ti däman ta̱a̱ ɛ dan ni ta̱a̱ kɛ wec. Ni wä banɛ ŋa̱c ɛn wä wec ɛ wä. Cɛ gɔaa, cɛ gɔaa, lar yɛ tɛth lɔaac yɛ Nuɔri bɛn wanɛ, nɛrɛ yɛ. Cɛ ta̱a̱ cɛ nɛrɛ yɛ mɛn daan. So ɛn go̱o̱rä bä ruac lualɛ kɛ ti̱ti̱ kɛ diɔ̱k tin cä lat mɛn daan, la agenda nhiam. Dee lar yɛ Nyuɔ̱ŋ community kɛ ko̱r in ci tuɔɔk thi̱n kɛ Nyuɔ̱ŋ kä Unity State cɛ tɛ ko̱r mi ci te ni kɛ ni̱n cop diɔ̱k pan. But pan cɛ wä tekɛ result kä ca kɛn ja̱a̱ŋ ti ci wä thi̱n ca kɛ joc. Ala nɛy ti naŋ command ɛ wut ja̱a̱ŋ mi cɔal Bol Anuɔr kɛnɛ wut mi cɔal Makal Kuɔl ëë dan ëë ci kɔn bɛ rɛy lɔɔkä. Kä naŋ command guam yi tɔ. Kɔn Nuɔri can tek riɛk mi di̱i̱t mi ci bi thuuk ɛ kɔn. Ala kɔn can kɛ rɔ da̱a̱k ala kɔn. Cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö mɛn no̱o̱ŋ kɔn riɛk kɛɛliw. Tha̱a̱ŋdɛ disordering kä mental la ŋi̱th dhan. Cɛ tekɛ mɛ lat ɛn ɣöö na kɔn. Cɛ gul te wi̱i̱ nɛn ti ŋuan kä kɔn. Wä na kɔ mi lat kɛn ti ci te da ca dee lat ram mi na̱kɛ. Tin kua la lat kɛ ram mi ci nyuur mi til mi la ni nyiŋä ti kɔŋ la cɛ thil mi dee la näk ci security ti gɔaa ti kuɛn thin. Nyuur a wecdɛ bɛ tin kɔ̱kiɛn ku lat kɛn ku kɔn kɛ la lat. Tin la lat kɛ ram mi na̱kɛ. Ci kɔn kɛ lat ram mi na̱kɛ la wiɛɛ. Ram mi juɔc kɛ mi ŋäc yɛ ba näk ɛ la wiɛɛ la kä la go̱o̱r ni guäth in dɔɔr dee wä luak thi̱n. Kä la go̱o̱r ni rɔ mi muɔth muɔth mi dee wä liip raan dee rɔ ku luak kɛ jɛ. Thil ram mi juɔc kɛ mun mi dee wä mi car biey ni kä thuk kä wëë kɛ mi lɛl kɛn diit la panan kä wëë mi dun ŋar wëë mi lɛl la cuŋ bɛ la ŋar kä na kɔɔr kɛ ŋa̱t. So nɔmɔ dee ŋa̱c ni wä ram mɔ yɔ̱ŋ. Example mɔ kam yɛ ko̱ tin lät kɔn kɛ tamɛ tin jɔc kä social media kɛ tin lat kɛ piny thɔŋ mi. Kɛ ti buɔ̱m buɔ̱m ti ca dee lat ram ti ji̱ ri kɛ mi di̱i̱t mi cɛ kɛ mɛ te kɔn thin kɔn wä. Wut i̱ cɔal Makal Kuɔl i̱ gui yɛn ɛmɛ. Duŋ ci kɛn ɛ käp rɛy nyuɔ̱ɔ̱ŋ. Bi wä la nuɔ̱ɔ̱rä ku la kuäär ɛn kui̱ni jɛn kä jɛ, jɛn dee pɛl lɔ cɛ, jɛn dee gɔ̱a̱r ki story mɔ cɛ ŋa̱t lɛl kä ja̱ŋ, cɛ ŋa̱t käp. Kä jɛn te ni nhiam ɣɔn tämɛ jɛn te gaat ti jäl kɛ yɛ kɛɛl ti nuɔ̱ɔ̱rä. Ti jäl kɔɔrä ti wä wec dak, ti kɛn wä wec dak. Ɛ jɛ lar jɛ kɛ jɛ ti ŋuan jɔc jɛ gɔaa ni ɣöö ci kɔn mɛn lät kɔn ci kɔn a ŋäc. Ala guamɛ mɛn dee ku lar ni tekɛ Unity State tin kɔ̱kiɛn yɛn ala ko̱r cua guic nyuɔ̱ɔ̱ŋ kärɔ la ko̱r ti lät kɔn ti ni a lät yɛn ɣöö ko̱r. Cɛ jiɛn kä kum. Cɛ jiɛn kä Riɛk Macar ko̱r Riɛk Macar jakä sijin. Mi ca yiɛn ca ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ guut köö cɛ lɛ tekɛ mobilization cɛ lɛ ŋuɔt jälɛ wëë la na yiɛn ŋuɔt ni kɛ kuääri dan tɛɛr a ko̱r. Ca yo̱ ka̱m raar mɛni telephone ɛ ruac kɛ phone. Ca guɔk ca yiɛn. Ca nɛy diaal ɛ kɔ̱kiɛn ɛ dɔ̱r dee movement dee kɛn tëë very strong kä movement Riɛk Macar tëë dɔ̱r dee mobilization lat cɛ puɔ̱t ka̱a̱ŋ ni bä ca yo̱ kɛp kɛ jɛ kɛl at one. Kɛn ku te ni kä bula ɔ thɛ pa̱ny la cäŋ ni raan ni ɣöö bi jiɛk in ciek di bumɛ tet. Ki jiɛk gɔal. Ci movement a iwɛ ca yiɛn ci dɔ̱ŋ in nath ni lo yet raar kärɔa kɛ ni dak dak. So mɛn dee lɛ ŋot. Mɛ ku kɔn a la ni ciaŋ ɛ cɛ bi thuk wi̱i̱ da̱ŋ tha̱a̱ŋ na bikɛ li̱w ni kɛ ɣöö Riɛk Macar i̱ jɛ nak na kui̱dɛ mɛn dee na ku näk kɛ ram mi ca kɛp. Kɛ ɣöö ram mi nak na kui̱dɛ. Mɛn kua na näk mi nak na ba ku lɛ wee kui̱ ŋak ti dee kɛn mi lat kɛ mɛ kä social media na. Ala ram mi nak na kui̱dɛ ram ci rɔ ben tɔ̱w mi ku yɛn lo̱k käm yɛn gua̱n tɛɛr. So bi gua̱n tɛɛr kulɛ kɔrɛ kulɛ luk gua̱n cɛ jek thi̱n bɛ kulɛ wi̱i̱ a nyieny ɛ ji̱k mi ji̱k ɛ lo̱o̱k ŋuɔ̱n jɛ. Ram mi ca ka̱n ɛ gua̱n tɛɛr ja̱a̱n ɛ tet kädɛ. Beny raan kutdɛ cɛ lath ni luaak dueerɛ ci ram mi cɛ lath gua̱a̱m ɛn tɛɛr dee kulɛ ba̱ny piny gua̱n tɛɛr kua̱n nɛy lɛ kɔ̱kiɛ lɛ ɣöö näk kɛ gaat i̱ tɛɛr ɛ kɔ ram mi cɛ ba̱ny kutdɛ mɛ cɛ tet kɛ yɛn. Gaat ɛnɔmɔ gaat. Mi ɛ kɔn nɛy te ŋiɛth ɛ puc ɛ lät kɔn thuɔ̱k ɛ la raan ɛ bä kä social media la ci rɔ guiir ŋi̱i̱c jɛ mɛn bä bɛ lɛl kä social media i̱ ŋu. Dee ya puɔ̱c ɛ kɛ ɣöö bi bɛ la̱t. Kɛ ɣöö dee ŋa̱c ɛ mi ba ben guic ni ji̱ kɛ jɛ la ji̱n yɔm. Bɛ jɛ lɔ̱ŋ. Kä jɛ riɛt dee lat kɛn wal ni kɛ 2013 up to now jɛ lat kɛn jɛ. Ca riɛk na South Africa ca yɛn ɛ Riɛk Macar jɛ näk na ca luɔc ca la ben kam ni ja̱a̱ŋ bä ja̱a̱ŋ kuat dunun kan ci riɛk cu ŋɔ̱a̱ŋ bä dɔ̱ jɛ ni nhɔk wä juɔk bä. Kä cɛ ŋɔ̱a̱ŋ kä lat jɛ ni ciaŋ nak na ca mëë guay ku lat ca yar cɛ cie cɛ lat ni mi jiɛɛk. Ɛ jɛn i̱ lar jɛ cɛn bi kac raar ɔ Jubɛ yɛn Nuäär mi kuay wä näk ba ku näk ɛ näk dun ja̱a̱ŋ mi go̱o̱r kɛnɛ bi kɛnɛ ku näk rɛy Jubɛ wanɛ mi kual yɛn ɔ. I̱ ŋu jak rɔ ja yian kä mɔ kä cɛ ŋɔ̱a̱ŋ kɛ ruaacni. Kä ɣöö cɛ la mistake ɛn ɣöö la raan ɛ bä rɔɔd cuŋ kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ do̱r ta̱a̱ kɛ naath. Kɔn ɛ la ruac ti ni ciaŋ ɛn ta̱mɛ ti la ruac tɔ̱ Riɛk Macar gɔaa, Riɛk Macar gɔaa. Especially ɛn dee lar nɔ ɛn dho̱o̱l tɔt thil lat mɛ jek mi ca ka̱mɛ Riɛk Macar ni mɛ ku Sudan cop. Kɛ ɣöö gua̱th dee raan lat kulɛ jek ɛ jɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan ëë ku la 2013 kä kɔn jɛn ëë nɛy kulɛ lɛ mɛth dee raan duɔl kulɛ jek mi dee lɔ̱ŋ ɛ lätni. Kä kumɛ. Kä dee ŋuɔt bä dee a lat mi go̱o̱r ni yio̱w thi̱n cɛ dee a lat mi dee te deeply kä politic. So dee go̱o̱r force mi tɔt mi jek yio̱w thi̱n la sit la ordinary person mi lät. Thilɛ mi nɛy jek kɔn riɛk. Nɛy tëë kɔn a la tha̱a̱ŋ na la guic ruac kɛ gua̱a̱m lat kɛn riɛk jiɛk mi ji̱n luk background rɔn bi jek ci riɛk moc kɛ thiɔl in di̱i̱t ca moc ni kɛ lat Riɛk Macar. Macar riɛk kulɛ yiɛn cɛ rɔ i̱ bar kɔn riɛk ɛ dɔ̱ ci riɛk ben luc raar cɛ cua ram mi kuny riɛk. Nɛy tëë cɛ kulɛ lät kä nɛy tëë cia ji̱ tɛɛr ɛ wal tin go̱o̱r ɣöö dee nak. Ram mi ciɛ nɔmɔ jɛn la cɔal kɛ kain kɛ thok jalap. Ram mi wäl rɔ kä ji̱ mi cɛ ŋa̱c in wee te riɛk bɛ riɛkdu bɛ rep kä ni wän amɛɛdu la lät jɛ kä gɔw ti gɔw ci lät kä ti gɔw bɛ tin gɔw ti lät kɛ kɛn diaal bɛ pa̱r wi̱c. Tha̱a̱ŋ nath kɛ wat rikä cɛ nɛy tëë kɔn i̱ ruac kä dɔk tëë lar ɛ gɔaa ni ɣöö riɛk mi ca nɛy ca päl la bi mal bɛ te wanɔ. Ci nɛy riɛk ci nɛy go̱r in gua̱a̱m nɛy tëë te kɛ kɛn cie man in dɔk. So tha̱a̱ŋ nath kɛ their relative. Kä lar kɛn ɛ gɔaa ni ɣöö ɛ riɛk ci nɛy go̱r la ɛn riɛt kä ɣöö mi nuɔɔr ɛ lar riɛk ca go̱r. Dee ja̱a̱ŋ wä gɔ̱r mi na mat thi̱n dee riɛk wä näk kɛ jɛ kɛ ɣöö dee lar ni ɣöö cɛ mumɛ lat kä ca nhɔk ɛ nɛy ti thil ram nhɔk kä South Sudan nhök lo̱k jɛ mɛ nɛɛkiɛn dee näk kɛ jɛ dee sentence to death. Kui̱c kɛn i̱ run dee raan kulɛ wä wi̱i̱ ɛ ca riɛk näk kä nak jɛ kɛ riɛt in lat kɛ thok duɔ̱n ɣöö riɛk cɛ gɔaa. Kɛ ɣöö ci thop ci kuɛl li̱th kɛ ɣöö ram mi ci bi raar kɛ mumɛ ni na li̱w kɔɔr kä bi bi lar tëë biɛr. Ca ri jɛ ci ji̱ näk ɛmɔ mi ca näk. Kua yɛn dɔ̱ kɛ ruac in la kɔn a lat in gua̱a̱mɛ ci kɔn gɔny ni ɛ dɔ̱ dee wä päl dee lony ni jɛ ca i̱ lo̱k wër cäŋ. Kä ca yɛn tëë tetdä kum. Ma dee jiök ni ca i̱ lo̱k kɛ ɣöö ti̱i̱ kɛ duer ba i̱ dhil sentence to death kɛ ɣöö ci na li̱w kɛ kui̱du. Tɔ̱tɔ̱ kɛn kunɛ la lɛr ɛn ɣöö yɛn a la riɛt lat yɛn kä public. So tiɛt ɛ kɛ. Kɛ ɣöö bikɛ kɔn nööŋ rik ti ŋuan bikɛ riɛkdan bi kɛn ɛ rik. Mɛn dee ku lar yɛn ji̱ Unity State ɣöö bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö ko̱r ɛmɛ ciɛ ko̱r ram kɛl. Ciɛ ta̱mɛ ni cɛ rom kä nyuɔ̱ŋ cia ŋa̱c ɛn ɣöö nyuɔ̱ŋ ci kɛn luaŋ. Bi kɛn reinforcement bi kɛn nyɔk lɛni bikɛ loc rɛy nyuɔ̱ŋ. Kɛn ji̱ kuumi ci kɛn bi luääk. Köön Salva Kiir Mayardit go̱o̱r ni ɣöö köö kɛ kɛn nuäär nak rɔ̱ rɔ̱ ɛn tämɛ. Nɛy ti bi li̱w ɛlɔ̱ŋ ɛ bul ɛn tämɛ tin jäl kɔr Makal Kuɔl. Gaat bul tin cɛ la̱th kɔɔrɛ wëë kumɛ Salva Kiir wëë tɛɛrɛ kɛ. Mɛ la gat yal Musa Car Bol Mayɔk a lat in gua̱a̱mɛ kɔn bul canɛ ti̱i̱l köö canɛ tekɛ kumɛ. Jɛn kumɛ nɛmɛ riet ilar kɛ cɛ ŋi̱i̱ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ wä lɔcdiɛn kɛ nɛy la ruac ti bul tin ci rɔ ri̱t kɛ ji̱ kumɛ. Bikɛ thuɔ̱k kam nuɔ̱ɔ̱rä köö kɛn ba gɛr ɛ tɔ̱ la dic ti ba naŋ guäth tin lil ba kɛ wä nak bi Kuoth cuŋ kä wä wi̱i̱ a ŋun. So nɔmɔ ŋuɔ̱t ɛ thɛɛr ɛ näkɛ. Mi kɛn mi mir. Ɛnɔ. Yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn thieek kɛ nɛy ti cɔal i̱ tiɛ ɣaak ɔ thi̱n, kɛ ji̱ kɛny kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ji̱ bɛ tiɛw ti kɔ̱ŋ tin thieek kɛ nɛy tɔ̱, cua guic nɛy tɔ̱. So go̱o̱r ro̱o̱dun tɔ̱ŋ ti bia la̱t. Ya bia nɛy ti bia luäk, bia wä rɛydiɛn, bia ŋuɛ̈tni luath wi̱i̱ni bikɛ wä, bi wä te rɛydiɛn wanɔ. Bi kɛn ja̱a̱ŋ liep kɛɛl. Ya bia rɔ moc mi te ja̱a̱ŋ mi tëë nɛy ti ja̱a̱ŋ te kutdun bia tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r bia yɔ̱a̱n mac. Ɛ kɔn ca rɔ nɛk gööl. I̱ ba ŋak ɛ nak ɛ ba ŋak kɔr piny ci te thi̱n i̱ yɔ ca ŋak ɛ thuk bɛ wä kɛ ŋak ciɛ tɛɛ cɛ wä kɛ ŋak bɛ tekɛ wä nyuɔ̱ŋ i̱ kɛn göör kɛ tɔ̱ kɛ rɔ lo̱k i̱ yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ci thuɔ̱k i̱ ruun. Mi wa ŋa̱c ci nyuɔ̱ŋ cikɛ surrender bɛ ben kä yɛ. Kɛ ɣöö go̱r ɣän ɣöö ba population Nuɔ̱ɔ̱ri ba dhil reduce mëë ca lat. Kɔn ca kɔn dee näk ci kɔn jiök ba näk da lat kä media ram mi kuääri ba nɛy ti i̱ köö ci ŋuan ba yɔt piny kä ci kɔn rɔ tɛth kɛ mun a Kuoth tɛth kɔn ɛn ɣöö banɛ ŋuan. Duundan dap. Thil ram ci ja̱a̱ŋ wä pen dap. I̱ cua gaat dap. Cɛ dee mɛn i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi dee support ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ram laarɛ ji̱ ram mëë ci te gaat ŋuan ba tha̱a̱ŋ gaan ku ba kɛ näk. So ji̱n fa̱a̱r mi pɛl mi wi̱cdun nɛ thiec dee yɛ nhɔk. Ɛn ɣöö puc nɛ gaat kä kɛ ɣöö bi wä lɛ pa̱a̱r gaat kɛ ɣöö kui̱ gaat. Kä jɛn lat ja̱ŋ. Ɛn ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri ba kä reduce, ba population din ba reduce. Mɛ kual la na ni ciaŋ i̱ lɔc na wee dɛt kä ɣöö Riɛk Macar, Riɛk Macar, Riɛk Macar, Riɛk ci li̱w walɛ ci kɛn ɛ näk dee ŋuɔ̱t näk kɛn dee lia̱a̱ ku di̱t. So yɛn ji̱ bɛ tiɛɛw thac rɔɔdun kɛɛl. Cua nhɔk ɛn ɣöö bi lia̱a̱ mɛ bɛ te kui̱ kɛɛl. A te ni community ci nhɔk ɔ bi te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ bɛ cua ja̱a̱ŋ a yɔn ciɛ yɛn kɛ jek bä kä ka̱n ja̱a̱ŋ jek ba bi yɛn cua bäŋ ni pa̱nykiɛn kɛ ɣöö kärɛ lath dee duɔ̱p ɛn ɣöö bɛ ja̱a̱ŋ. Nɔmɔ dee lar yɛ kä dee lar wee yɛn nyuɔ̱ŋ mɛn cia lat mi gɔaa. Cia effort gɔaa cia play, but please be wise. Ala lap wɛŋkun pɛl. Ala däbam da̱r wä ti ya kɛp tɔ. Bikɛ luny jɔk kɛ. So mɔ ɛrɔ nuŋ technician ti bikɛ luny. Mi cia ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ te mi ci tiam thaar däbam ni bia spare part ni kɛn tin the useful spare part kɛ dee luaŋ ka bia luny bia ka̱m raar bia naŋ. Ci däbam cɛ ben lɔk wiɛɛr. Bia kɛ yar bia kɛ däk bia kɛ disable. Nɔmɔ latdɛ jɛ cap mɔ mi cia ŋa̱c ɛn ɣöö ba woc thi̱n ɣä thilɛ gɛɛr kiɛn gɔw waŋ kɛ bikɛ jiɛk ciɛŋ kɛl ba lɛ ɣä jiɛk kɛn kuak. Kɛ thil ram bikɛ duäc mi wä yɛn pälɛ kɛ te yɛn kä dɔ̱ cia bi duäc. Thilɛ yɛ duac kiɛn run ba bi kɛn ben bi reinforcement bɛ lat bi kɛn yɛ ben nyɔk näk kɛ. Mi ŋäc yɛn ɛ thilɛ kɛ na waŋ cuapɛ kɛ kä wä. Cua jɛny kɛ cuapɛ kɛ bia waŋ bikɛ waŋ bikɛ jiɛk. Bia kɛ destroy nɔmɔ ko̱r bä kɛ thilɛ gua̱a̱ bi kɛn ti kɔ̱kiɛn jek thi̱n ti kɛ thilɛ gua̱a̱ ba lɛ refer thi̱n mi wä waŋ kɛ South Sudan is a yow. So mɛ lɛ yɛn a nɛ la ro̱l ɛ mɛn yiëë na nɛy ti yiëë thi̱n tɛm ti yiëë kɛ rɛm nhial la wɛ destroy ni nuclear facility guäth ɛ te mɛc in dit ba wä destroy ba mɛc kun yar bia yuth the power. So mi ca mɛc jɛ ŋäc yɛn ɛ cia bi duäc. Cua bɛ bikɛ jiɛk kɛn ŋäc yɛn ɛ tekɛ duac kɛ bi duac kɛn bikɛ te thi̱n bikɛ yɛ cu luäk. So nɔmɔ dee kam yɛ la mi bia lat kɛ duɔ̱ɔ̱p pɛl kɛ ca yɛ bɛ näk kɛ köön dee bap ca bä kap mi wä na wä ben bia rɔ bar bia ba̱ny piny mi wä yɛ wä tiam. Kɛ wä bi ja̱a̱ŋ diaal bi wä ɣöŋ kɛ nuɛr wä diaal bi yɛ lɛ ɣöŋ kui̱ mi. Kɛ wä jɛn ta̱a̱n lät ja̱ŋ buɛl rɔɔdɛ bɛ ŋak wä näk yɔ cɛ ŋak thuk ɛ näk ŋak bit kɛ juɛ jiö ci te thi̱n yɔ thuɔ̱k ŋak bɛ loc kä ŋak la buɛl rɔɔdɛ cɛ ram tɛ mɛn rɛw. Ti kuɔlɛ tekɛ kɛ bɛ wä kä ciek ɔ bɛ wä te dhɔrä kɛ nin bɛ buny kä ciek ɔ. Mi la mi jiääk tɔ lɔcdä la jiɛth ɛlɔ̱ŋ kɔn nuɔɔrä ni ɣöö la raan nakä ni kui̱c mi ram ma bit kä. Cɛ mi tuɔɔk mi dan kä kɔn ji̱ kɛny cɛ tuɔɔk Nasir bi nɛy tin te kä luŋ cuk kɛnɛ mac bi ram ni kɛ biɛt. Ci na ruac thi̱n ca nɛy ti näk mɛ ca kɔn dɔɔr ruac ci lɔcdiɛn thok. Tɛɛ bɛ ben kä wec mɛ bi nɛy ti bi dɔɔk bikɛ lɛ biɛt. The same to cɛ tuɔɔk rɛy lɔɔk bä cɛ tuɔɔk Gaawäär. Cua lak näk bit Gaawäär kɔŋ ni biɛt diɛn wur yal kuëë ŋa̱t mëë jɛn kɛc yɔ nyɔk ni mɔ yio̱k dunda luny bit. Ɛn tɛɛ cɛ tuɔɔk kä kɛn Gaawäär ci nɛy ti cikɛ lät cɛ dee relax. So yɛn tɔ̱tɔ̱ bec kɛ lɔŋ in tin lät kɔn. Dee com bä yɛn Unity State kap rɔɔdun kɛɛl ci ta̱a̱ ca gɔr Unity State a jiɛn ram kɛl ci nhɔk ɔ bi jiɛn bi jal kɔr ja̱a̱n. Bi yɛn rɔ mi yɛn rɔ kɛp kɛl bia lat kɛl at one. Bi kɛn wecdun bi kɛn päl. Mɛn dɔ̱diɛn guamɛ mɛn dee lat ɣöö kɔn agenda rɛw dee ɣöö kɔn puc ɛn ko̱r mɛ. Cɛ bi wä lɔc nɛn ti ŋuan ɛn ɣöö ko̱r ja̱a̱n kɛ nuɔɔrä kɛ ɣöö tëë nɛy ti ca lath ŋɔm ti wi̱i̱l wi̱i̱ nath. Ala mɛ la most important thing mi ca moc kɛ confusion. Kä ti confusion ti thi̱n la ti cooperation la lɛtɛ. So ni wä bi rɔɔdu ŋa̱c ni wä mɛ lɛt yɛ ŋu la bum ɛ tet. Thil ram dee wä mi liɛŋ kɛ music kä liŋ lecture la ŋiɛcɛ. Ɛ bi lecture wä lɔcdɛ cɛ kɛl bɛ ɣɔn jɛ kɛ jɛ mi kɛn dun wiaa kuën kä wee mi wiaa music guamɛ kä lecture kui̱ mi teacher ŋi̱i̱cɛ. Cɛ dee mɛ tuɔɔk. Kɔn hearing thilɛ flexibility. Mɛ cɛr bɔ thilɛ flexibility mind bi dee bia flexible te dee cɛr kɛl car at one cɛr la ka guic bi nɛmɛ car bi lɛl ɛn wä bɛ lat kɛ guamɛ ni bi mɛn dɔ̱diɛn kulɛ nyɔk plan bi lar bikɛ moc kɛ schedule jɛ la kɛn wä lät. So kɔn ni lat guamɛ yɛn wuni kɔn ko̱r mɛ ko̱ran kɛ ja̱ŋ ca go̱o̱r Riɛk Macar. Kɛn go̱o̱r Riɛk Macar kuan Riɛk Macar kɛp ko̱r gatdan. So tɛɛr kɔn ko̱r ci mi la Salva nɛ kiɛn wia cɔɔl ɔ yɛn. Ko̱r ɛmɛ ko̱r an kɛ nuɔɔrä nɛ kɔn ɛ anɛ kɛ 91 bɛ kɛ wä nööŋ ŋuɛ̈nikiɛn diaal mi na wä ben ko̱r kɛ ŋäc kɛn ɛ gatdiɛn ci wä lar kɛ mɔ. The same to mɛn dee kɔn lat bä mi kɔn nɛy ti la cuŋ kä kɛɛl ɛ ŋäc kɔn mɛ lät kɔn. Cäŋ cɛ kua wä nak na kɔn Riɛk Macar, Riɛk Macar ɛ nuɔɔr. So dee kɔn dhil cuɔ̱ŋ bä dee kɔn accept ɛn ɣöö mi jɔr mi dɔ̱diɛn ben kööbä na näk i̱ go̱o̱rɛ Riɛk Macar cɛ bi näk. Kööb mi bi society lɔ yar bɛ lɔ a buar kä kɔn. Ɛ kɔn näk ɛ jɛ kɛɛl mi tëëk ɛ buɔ̱m. Ci nuɔ̱ɔ̱rɛ nhɔk. Ɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛn. Ɛn täämɛ kä social media wanɛ tin latkɛ, tin latkɛ, tin latkɛ. Bi raan ɛ guic. Bɛ lɛ lar ni ɛ walɛ bɛ jɔɔc bɛ lar ɛ raan bɛ tekä IO i̱ yɔn ci nuɔ̱ɔ̱r ci te gua̱a̱th tɔr i̱ kɛn jek. Bɛ tekä ɣöö nuɔ̱ɔ̱r kä bɛ tekä ɣöö IO bɛ support bɛ thop ni ɣöö ci mi gɔaa tuɔɔk. I̱ yɔn ni ɛmɛn ca nuɔ̱ɔ̱r wɛl ni cɛ thuɔ̱k. Bi kɛn bɛ raar la kueth kɛn nɛy tin. Kueth kɛn nɛy ria kulɛ joc. Gua̱a̱th mɔ cɛ thil ŋa̱th, cɛ thil ŋa̱th ci naar lɛ ŋa̱th. Ci naar lɛ ŋa̱th. Mɛni forum ni täämɛ bi ta̱a̱ nath kɛ bi na duɔl kɛɛl kä forum bɛ bɛc. Kɛ ba guic ni ɣöö tëë nɛy ti ŋuan ti gul tëë la nɛ Salva Kiir Mayardit la kɛn ben naŋ ni program ni secret ni tin ba la̱t kä forum ni. Forum ni ba kɛ däk. Bɛ ŋa̱a̱m bia te nɛy da̱ŋ rɛw rɛw forum kɛn bi secret diɛn ŋa̱c tɔ cäŋ bi mɛn contribution diɛn bɛ kuɛɛr. Ca forum ni bä liɔm kɛ nɛy ti kɛ different ideas. Ko jɛn jiɛn secret ni ko forum lak ɛ WhatsApp ko ba thuɔk ba lat thin. Ci nuɔrɛ kɛn ci kɛn thuɔk diɛn ni kɛn keep ci nuɔrɛ dual kɛ ja̱a̱ŋ. Ci ŋuɛn ni ɣöö bi na surrender nɛy ti ŋuan wiɛk ni kɛ ɣöö ko̱r pal kɛ na ku surrender na wä ja̱a̱ŋ bi na mual kɛn yath piny ci mëë ca lat. Kɛ wut yal kuɔl mɛ nyaŋ nuɔrɛ ba pal cɛ nuɔr kuɛn la ciɛkdɛ. Ɛ jɛn bɛ ɣɔn tam kɛ wä na kɛn te lat jɛn ɣöö ci kɔn ŋɔaŋ la nɛy ti ŋuan nɛy na ci nyieny na loc kɛ ja̱a̱ŋ kɛ jɛn ɣöö mi na nyieny ci na surrender. Ci riet kuɔl mɛ nyaŋ ilar ɛ bä nuɔr pal cɛ kuɛn la ciɛkdɛ nuɔr mi wut cɛ ben. Kɛ ji̱ ram ci surrender kä ca i̱ la riet ɔ ma ci ca i̱ ku thum kuɛn la ciɛk kɛ jɛn ku lɔ dual kɛ surrender kä ci raan la riet mi ɛn ɛmɔ. Mɛn dɔ̱diɛn banɛ ŋa̱c ala ja̱a̱ŋ a ti ku kɔl rɔ lɔ dɔ̱ dee kɔn surrender. So ciaŋ jiɛk ya dee wä tuɔɔk kɛn ciaŋ ŋa̱c in wä ca raan post pan kä jɛ wala pan ca nööŋ wut i̱ cɔal i̱ ciaŋ kɔn nyääk. Ram mëëdan i̱ kɛn a kɛp ka wi̱i̱ mëë ci wä lar i̱ ɛ bol mëë la luɔ̱ny kɛ ca kui̱t. Kui̱t mi thil ca päl wal nɛy tëë kui̱t na mëëdan kɛ ji̱ Asia tëë kui̱t isletni. Ala nɛy tëë kɔn tëë pɛc tëë anaŋ kä Asia ca wä kui̱t jalap. Kɛ jalap tëë ciaŋ jiɛk mɛn tɛm ruac kɔn. But ci liŋ a li̱th dee la nɛɛk a tëë cɛ nööŋ ro̱o̱l ɛmɛ li̱w kɛ la tekɛ ni a gaat jɛn kulɛ te black American tin tekä America kä West America. Kɛ ɣöö ka̱n kɛ kui̱t. Ja̱a̱ŋ ku kui̱t ni ro̱o̱diɛn rɔ kui̱t kɛ raan kɛ cɛ lar ɛ bol mëë luɔ̱ny kɛ mi ja̱ŋ kɛ ja̱ŋ bɔ raan. Kä yɛn nuɔ̱ɔ̱r ti ci ku yiëëk kɛ cia kɛ thuk ɛ näk cia kɔmɔt mëëdan näk cia na näk gun ma kuur. Mi cia kulɛ ɣöö nhiamdiɛn cia wä lar kɔn ti ci nɛy ben ci nɛy surrender cia mɛckun kɛ thuk. Dee la kuɛɛr kä rɔaadɛ gaar tia dee lan dee gɔw. Ca tha̱a̱ŋ nath ci kɛn dee jal thiec ji̱th dhɔr dee kɔn ŋɔk bä dee kɔn can kɛɛliw dee thiec ji̱th ɛn mi cɔal nuɔ̱ɔ̱r dee ji̱th ŋɔk kɛɛliw. Kä dee kui̱t kɛ dee go̱r ɛn ɣöö ci pop kɛ go̱r kɛn ɣöö ba population ba reduce. Kɛn kɔn ni the past dee kui̱t kɛn diaal dee gat diaal kui̱t kɛ pay dap nɛ mi gat dhöl. So yɛn wuni kɔn tin lät kɔn kɛ ŋuamɛ nan kɛ nan mi kɛn yɛn nɛn jɛn wi̱i̱ yɛn ɛmɔ tämɛ kueth kɛ kä social media. But cɛ ruac thi̱n. Cɛ cuɔ̱ŋ wi̱i̱ nhial la car tin car kɛ kui̱ nuɔɔri tin lat tin wut. Kɛ kä nɛy ti kueth tɔ̱ gee nɛ la te ŋi̱th yɛn tëë kɛ diw tekɛ psychological problem. Conflict ni kiɛn jek kɛn kɛ guam i̱ ku kɛn lɛ go̱r ɛn ɣöö käp kɛn kɛ dee kɛn bi lath jɔɔdɛ dee kulɛ mat kɛ kä kɛɛl. Bɛ wä jek yɔk kä mɛn jɔk. Ala kɔn nuɔrä. Let us think wisely. Ala kɔn canɛ division, canɛ päl division nyɔn nyɔn. Kɔn canɛ guic ni ɣöö the main scheme ni kɔn. Ɛŋu. So ni kä ta̱a̱ la pur kɛ gua̱n kɔn ka̱a̱k mëëdan la jol ci ŋa̱c ɛn ɣöö la cɛ jol yal ma gak. Bi pur wi̱i̱dɛ bɛ dɔ̱ny, bi pur wi̱i̱dɛ bɛ dɔ̱ny. La gua̱ndan gua̱n kɔn mëëdan kɛn cap dɛ jɛ mi nhial dɛm ji̱ nhial bi raar woc luaak bi ben raar ji̱ nhial. Bi ma gak ni bi wä bɛ liny la tɛt ni thaar ni thaar bi thaar kɛ liw bi ka̱m raar bi pi̱w cu piɛth thi̱n pi̱ nhial bɛ cu liw cɛ bi lɛ dɔ̱ny nyɔk ɣöö cɛ i̱ ŋɔ̱ŋ. Bi wä go̱r guucdɛ la steam dɛ mɛn la ja dɔ̱ny nyɔk kɛ pɛth. Bi cu ka̱m raar bi thil bi naŋ ni dɔɔr ni gua̱a̱r naŋ kɛ ka̱k bi yak ni nɛl ka̱k. Jɛn go̱o̱rɛ jɛ la esteem ɛn nä kɔn. Jɛn dee kɔn go̱o̱rɛ jɛ mɔ mi kɔn nɛy la ni thuɔ̱k kä social media ci kɔn rɔ la jiɛn ji̱ raan ci rɔ organize ci nyiŋ gɔ̱a̱r piny ɛn ɣöö bä content bä kɛ lɛp walɛ ɛŋu bä luäk nuɔ̱ɔ̱rä mɔ kä media kɛ ɣöö bi kɛ ɣöö ti̱i̱ mi bä bi la̱t. Ci bee la ram bi ben gal na la cɛy tɛm bi ben kueth na bi ben gal na bi ben cɔŋ pi kɔm ni bi ben lɛl ŋa̱t mi bi la comedian, yes. Ci comedian ni kɔn bikɛ la comedian lɛt kä ni nyiŋ dɔal ci ran wä duŋ politic ci ran wä ŋu. Bi la politician kɛ ram com na kɛ liw politician. So ben ŋi̱i̱c ni nyiŋ politic kä kɛn bi ben lat. Ci wä bɛ la ni kueth kɛ na ci wä bɛ la. But ram bia kueth ram ti yɛn kä political differences. So kɔn ŋu ci kɔn kut mëë kual lat. Kɔn mi ŋäc kɔn ɛ kɛ kɔn different political differences. Let us differentiate ourselves. So bi nɛy tin kɔn la nuɔɔri bikɛ yo̱o̱ kuɛɛ bikɛ yo̱o̱ nyuur kä social media ɛn lɛr kueth nyuak kɛ na bi kɛn yo̱o̱ ŋa̱c ɛn kɔn ŋak kɛ ŋak kɛ ɛn kui̱ bikɛ jɔw nuɔɔri yo̱o̱ lat. Bi kärɛ woc kä nɛy ti kɔn ŋa̱c kɛ ci kac kui̱ tin kun na confuse. So ɛn dee jiök ɛn ɣöö yɛn nuɔɔrä ala tin lat kɛ kɔn ja̱a̱ŋ tin lät kɛn kɛ stem ti ŋuan ja̱a̱ŋ la cikɛ nin ta̱ŋ. Kɛn ci rɔ moc kɛ Jiɛŋ Council everywhere tekɛ kä United Kingdom cikɛ na lath thi̱n. Ti Jiɛŋ Council ti a nin kɛ UK te kɔn thi̱n kɔn ji̱ Europe wanɛ. Nɛy tɔ̱ nööŋ kä ni gua̱a̱m kɛ bi nyuur la waŋ mi ca demonstration latkɛ bikɛ jiɛn bikɛ wä ŋa̱t nyuur kɛ la lɛri ci gua̱a̱th mi la embassy bä kɛ tha̱a̱ŋ gua̱th maktab mi kɛn rial kɛn gua̱a̱th tin ja̱a̱ŋ thi̱n ti dɔŋ tin ŋäc ŋɔak. Yɔ mi jɔc tëë mi dee gɔny kä kɔɔr nuɔ̱ɔ̱r in te gua̱a̱th mi nuɔ̱ɔ̱r dee lɛ latkɛ demonstration bikɛ wä määth kɛ piny bi kɛn wä kä ŋa̱t bi kɛn wä cuɔth kä liŋ a li̱th ɛn wä ci thɔɔk mi latkɛ bi kɛn wä riaw dɔɔr dɔɔr i̱ tha̱a̱ŋ diɛl moc lɛl bä bi kɛn wä kɔn nuɔ̱ɔ̱rä bi ram kɛl lɛl i̱ ɛn nuɔ̱ɔ̱r. Lät kɛn kɛ ja̱ŋ cuar. Kä cuar la thuk ni kuak ram mi dɔar kɛ kuël. Kɛ ram mi dɔar bɛ niɛn ca duɔr kual pan bɛ niɛn nyɔk ba yam bɛ nyɔk kuël run bɛ niɛn nyɔk ba del bɛ kual run bɛ kuak thuk. Cɛ mɛn kual kuak cɛ gɔr ni wä bɛ mɛn niɛn nyuur kɛ cɛ kɛ dɔɔ bɛ jek. The same to kɔn. Nak kɔn ram mi lät cam ni nhiamdan. Wä kɔn mi lät kɔn la ram mi di̱i̱t nɛn bɛ lat muny muny mi. Ci ma mɛn dee lat. Kä tëëkɛ mi tekɛ nɛy kɔn wuni mɛ cä ŋa̱c kɛ gua̱a̱r tëë tëëkɛ mɛn in tɛmɛ ruac kɔn ɛ wun mi di̱i̱t mi ci di̱t. Mi jaak ga̱a̱c tëë tëëkɛ. So wut cä rɔɔda yuɔrɔ kä duŋ mɛn. Cä gak ni mɛn a wanɔ ci wut dee mal nɛn mi wä duŋ mɛn la wee gak mɛn wut nuɔɔra. Bumɛ tet wut nuɔɔra cä gat ɣɔr. Cɛ ciek ɣɔr. Kɛ ɣöö la guic ɛ ɛn ko̱r mi rial ɣän ɛ wän mi lɛl mi cɛ lɔ jɔc jɔk ciek ba wee ciek ci ɣä fridge rɔ wala ni. La pälɛ kɛ cɛŋ mɔ bɛ lɔ dɔk kɛ duɔ̱ɔ̱m dɔ̱diɛn mi rial ɣä gɔl ɣä. Kɛn tɛ la wut nuɔ̱ɔ̱r a guic mi ci na gak la ci gat nyieny kɛn gat ki ciek bɛ te ni nhiam la ji̱ ram kul te nhiam ku ko̱r lɛ bo̱th jɛn. Wee ko̱r mi nyun nyun mi ko̱r mɛn kɛ ko̱r mɛn kä nuɔ̱ɔ̱r ca classify la ci rɛ ko̱r gan la ben ric ni wut kɛ wut jɛ la responsible käm. Bä rem ni la go̱o̱r ni ɣöö nyieny na mi ci ciek jek bä cɛ mɛn jek bä dee ni nyieny mɛn ɛ kɛn wut ni ben. A jɛn the same to ta̱a̱ nyieny kɛ na guakä social media kɛ ɣöö ko̱r ni mɛ. Bi wut bɛ jiɛn wëë lat ti dee lat ɛmɛn. Wëë ka̱m ti nath jɔk ci na wä nhiam can tɛm guamɛ kɔn nak kulɛ bɛ lat ni ŋo̱o̱ social media. Kä mi kɔn diaal ruac, gaŋ ram kɛl, gaŋ tha̱a̱ŋ nath piny bi raan nyir ŋak mɛ ruac mɔ kä ruac ci ruac ci bo̱o̱ nhiam. Kä lat jɛn in jɛn the same topic. Kulɛ bɛ lat ni ŋo̱o̱ kä mɛn kulɛ bɛ lat kä social media ɣöö jɔw wa liŋ. Di kul cak move line na cɛ nhɔk ɛ lɔŋ ni ɣöö dee nuɔ̱ɔ̱r diaal dee ruac kɛ jɔw kɛl lat mɛ kä social media. Dee juɔ̱ɔ̱r yo̱ go̱rɛ ni ɣöö kɛn juɔ̱ɔ̱r la ruac ti ni ciaŋ kɛ thok mi ca liŋ lat kɛn ŋu mɛ ci ŋuan kä media ba kɛ translate. Ɔ wun kɛ lat ni ɣöö na̱a̱kɛ. Bɛ ɣä lɔc nɛn ti ŋuan bɛ te ni te jiec ti dee kɔn kul luäk ci bi nyir raan ni a ruac nɛn kärɔ kueŋ ruac ji̱n rɔ bä ca ruac ca dee ruac la nhɔakä ni ɣöö ca community kɛɛliw ruac. Ba kul la lät ram dee luäk. Ba kul ŋa̱c mi na ŋɔŋ kɛ ɣöö ci nɛ diaal dee ruac baŋ kɛ mi kɛn mi thil mi ŋɔŋ na thin. So lät kɔn ŋa̱ŋ nɔ. Nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö yɛn rial ni rɔɔkä agɔaa. Mɛn dɔ̱diɛn dee lat yɛ ɛn ɣöö kɔn ji̱ community kä can te rik kɛn ti kɛ rik ti jɔɔyɛ kɔn. Ɛn ɣöö ci ŋi̱eth dhan ci tekɛ diw. Ɛla mɛ nhiam. Public mi la luɔthkɛ. Ɛ juɔɔr diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n juɔɔr guiy ɛn tin kuäth ti la kuäth ci kɛn kuäth ɛn kuäth nuɔɔr mɔ. Ɛ la kɛ ram muɔc ni ɛ group mi WhatsApp bikɛ yio̱w kuäth tin la ji̱ kuäth ti go̱o̱r ɛ bikɛ kuäth bi kɛ ram dɔl wanɛ ci kuäth köör. Kä ci nɛy ti relative cikɛ dee jek cikɛ ro̱diɛn yiɛn kɛɛl ti relative kä ɣöö nal kueth kä public kä ɣöö la kɛn a guic ni ɣöö ba ciëndiɛn ba ŋa̱r ŋa̱r cäŋ nɛy diɔ̱k kiɛ nɛy ŋuan kä bi kɛn a päl kä kɛ relative la bikɛ na kueth kɛ their relationship. Yɔc ŋak ma raan kueth bi ŋak ma wä päl kɛ jɛ la kua comment cɛ ɛn tämɛ dɔ̱r dee cu te na ti maar ni pa̱ny kɛ riɛm. Ti yɔn cä gak raan kä media bi wä päl guäthnikiɛn la gak kɛ ram mɔ kɛ kɛɛl so guam mɔ ci nɛy family da ci nɛy nööŋ kä Facebook. Kä public. Bi nyiŋ kɔ diaal ba wä kuɛth mɛ ram mi te ni nyuur kä baŋ ba wä jɛn ciaaŋdiɛn bi nɛy jiɛɛk kä public. So public behavior kɛnɛ family behavior bikɛ dhil separate ji̱ raan. Ɛ mi cɛ te mi ci rom i̱ raan cäŋ wat do̱ jiɛ rɔn bi jɔn nɔ cu päl kɛ jɛ lɛn ni nyuur tin kɔ̱kiɛn lɛn mi ti kɛ Facebook. Kua ci bi jɔɔc i̱ gɔaa ni wee canɛ mat kuɛn man romä kɛ na ɛ public issue. So thilɛ mi go̱r family issue thin. A lat ɛ lan kärɔa jɔw ri cɛ liŋ i̱ tëë mi lat i̱ cɛ comment ki ŋa̱t cäŋ ɛ comment cuɛ comment bä kä ɣöö ba comment nɛn tëë mi ɔɔr. Kɛ ɣöö ba naŋ kä ɣöö kɔn ji̱ cieŋ ti rɔ mat ku kɔn na lɛ gaŋ kä public. Bi ciaaŋdan kɛ li̱w ɛ ben kä public bɛ cua kɛn kɔn diaal a ku jiääk nan kärɔa. But bi family in dɔ̱diɛn bɛ dhil safe. Kä ɣöö jiääk kɛ ruac. Gɔaa ni jiɛɛk in jiɛɛk ni puɔ̱ny nɔ in ci wi̱cdɔ a kɔt kä jiɛl kɛ ben in jiɛɛk. Jiɛɛk in jiɛɛk kä tiɛɛcdu bɛ jɛ lɔŋ la wia jiɛɛk mɛ gaal. Komi a gat wä nɛn ba wä gat ŋak a kä ŋak ŋa̱c jɛ kä ŋa̱t tin la lɛ tɛn guam kä nhiam na. Ka kɛn gat nɛmɛ. Ba gat lo̱k ɛ ba nyar lo̱k ɛ ba gat kuɛth kɛ ba nyar kuɛth kɛ jɛ. Kä mëëdan lɛ dee kɛ dɔ̱k gɔw kɛ ji̱ raan. Mɛ la luth rɔɔdu luɔth kɛ ŋi̱i̱c jɛ bi gaat kɛ ba kulɛ luɔth. Ɛ kui̱ gan gaŋ kɛ mɔ. Ram ci yɔ̱ŋ mi ca pal ɣöö lätdɛ mɛ lätdɛ la wee dɔ̱ ɛn a puɔ̱t ɛn ɣöö ca päl jɛ kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɛn ɣöö ci ŋi̱th ɛ tekɛ diw ku na la woc rɔ kä ɣöö na ci bi jiääk ci jɛ. Bɛ kui̱c bɛ cu wee wä nhiam cɛ kua ram mi lätni thuɔ̱k mɛ lätdɛ cɛ kua thuɔ̱k kui̱c puɔ̱ɔ̱t ɛn a rɔ jɛ. Ja thi̱n ɛn ɛmɔ kä ram mi yɔ̱ŋ kɛ ɣöö tëëkɛ disordering cɛ rɔɔdɛ correct. Cɛ dee la nyuurɛ cɛ kɛl bɛ guic ɛn ŋu ca pal ɛmɛ jiääk mɛ lätdɛ kɛ rɔɔdɛ. Ca pal kueth ɛn a lɛl ŋu kä ca pal ca ri̱n ri̱n. Bɛ car nɔn bɛ kui̱c. Ɛn ɣöö ca guic ni ca kɛn dee rit ku la cär ni kɛ ta̱a̱ŋdan ɛn mi tëëk ram mi gak rual kɛ ji̱ kä ŋi̱i̱c jɛ i̱ ko̱r ɛlɔ̱ŋ ci puɔ̱ɔ̱t jɛ la leny ni piny bi wee wä la ci dhɔt bi ku lɔ rual ɛn thɔ̱ŋ kɛ ŋi̱i̱c jɛ ko̱r ɛn ko̱r rual cɛ luak. The same to ram ti reasoning. Mi ti reason mi thuɔ̱k mi lätdɛ kɛ dhɔn na kä social media la cua pal wä kɛ ci na bi jiɛk kɛl na wä nhiam. Bɛ kulɛ guiy dɔ̱ cɛ lɛl bɛ cu wä mi rɛp ni jɛ cɛ mi gɔaa ku jek ku lɛt. Ɛn wä yɛr ni rɔɔd cɛ ŋäc. Köön tin kueth ram mi kɛ kɛ cɛ ni tɛ mi ben kueth ram ba bi na wä thiec ba ram ni thiec yɔ mi a wä jek ɛn wä tin lat kɛ diaal kɛ ka̱ny ni la cikɛ thuɔ̱k kueth lat di dɔ̱ bi kueth dhɔriɛn ba dhɔriɛn wä jek ti nyuur kɛ la dhɔr thiɛk thiɛk. Bi kueth tin ba jek ti background gɔaa ba jek ti cieŋ ci homeless. Ɛnɔ nyuur ɛ guäth diaal ti thi̱n ɛ la capable. Köö mɛn di̱i̱t ɛ ɣöö ji̱n ti̱i̱ kɛ mun. Ti̱i̱ kɛ mun kä origin. Gua̱a̱th in jiɛn thi̱n ɛ gua̱a̱ kɛl mi kɛn ja̱l gua̱a̱m ci wä gua̱a̱m wä gua̱a̱m wä gua̱a̱m ɛ gua̱a̱ kɛl mi jɔc ti̱i̱ kɛ mun thi̱n gua̱a̱ ruac thi̱n. Ji̱n ɛ ji̱n ku originate kɛn the same community mɛ lat i̱ nyiŋ kä mɔ. Ji̱n tëëkɛ ti ci lat kä community ti gɔw ti useful ti nhɔakɛ naath. So guäth tɔ̱ mi ca yo̱o̱ jek bi mɛn lat i̱ bɛ cu ben mɛn lat i̱ mɛn kueth raan i̱ bɛ yo̱o̱ ben pɛɛn. Gua̱a̱m ɔ ba cu ŋa̱c cak raan i̱ ben cua gua̱n ka̱ckɛ. Cäŋ lɛl mi dɔ̱diɛn lat i̱ lɛl raan kueth kɛ thuɔ̱k ram mi cä nyiŋ a wä jek ca bi mal ŋɛ̈th mi ka̱n mi nyɔk ni ɛ thi̱n cä ku thuŋ jiɛɛk ɛ wan. Cä ku thuŋ jiɛɛk kɛ ɣöö ca ram mi wä jek thiɛk kɛ ɣöö thiak kɛ ɣöö ti kɛ lɛn ti kɛ origin. Gua̱a̱th in jiɛn thi̱n ŋuɔt thi̱n te naath thi̱n. Nyuur naath thi̱n la cieŋ. Ɛn tëëkɛ mi cä nɛn gua̱a̱ community dan mi dhal tha̱a̱ŋ lɛl jɛ bä gɛɛ wi̱cdɛ lɔ̱ŋ. Tëë wut i̱ cɔl Simon Nyieth la kɔn a nɛn mɛn singer. Wut mi ci lɛm gat i̱ ci lɛm bä wut i̱ cuɔl. Cɛ bä raar cɛ di̱i̱t ɛ ka̱m raar wanɛ tëë wi̱i̱ tëë rial kä tëë luaac cɛ kɛ puany. Tɔ̱tɔ̱ ta̱mɛ. Ca tin kɔ̱kiɛn lat kɛ ca pɛlɛ kɛ lɛ lat ɛmɔ. Ɛŋu lɛl kɛ nɛmɛnɛ, ɛŋu lɛl nɛmɛnɛ, ɛŋu lɛl ɛ lat nuäär. Ɛ cäŋ ni ga̱a̱c ɛ ga̱a̱c wi̱n ɛmɔ cäŋ ɛ ti nɛy. Ɛŋu la wi̱cdɔ a ga̱a̱c yin ɔ bi nhiam ti pal nhial. Kä kä ɛ wi̱cdɛ ɛn ŋa̱c style dee gɔaa kɛ dee la ram gɛɛc ga̱a̱c wi̱cdɛ kɛ ga̱a̱c mɛn. Ji̱ ram mi ti kɛ ga̱a̱c du gäl kä mi dee ga̱a̱c wi̱cdɛ. Pɛrɛ ɣöö mi tak wi̱i̱ mɛn ɛ ciek ca cip raan bi ci tɛɛk ɣöö bɛ tak ni ɛn la raan a thiec bi ciek thiec ba tak di bɛ jiö man ni kui̱c mi lɛl lɛl nɛnɛ. But la Nuäär la ɣä tëë ciek kɛ ŋuc ci nɛ mi lɛl nɛnɛ. Kɛ style nhɔk ji̱. Liŋ a li̱th in tɛɛ ci yɛn nɛn yɛn ku te ji̱ liŋ a liɛth ca ji̱th kɛl ŋut kɛn wun di̱t la wut di̱t jiäk ti ji̱th kɛ da̱a̱k. Tëë ni maktab cɛ wi̱cdɛ lɛ yiɛn cɛ wi̱cdɛ lɛ riec nhiam kɛ pɛn la bök tëë kɛ maktab bä gɔ̱rɛ nyiŋ mi cɛ cak thuɔk jɛ ŋäc mɛ lɛt. Ca wi̱i̱ a thiec ni ɛ ŋut ti wi̱cdu ŋut ci wi̱cdu ɛ ŋut ti ji̱th kɛ da̱a̱k ni mɔ la wi̱i̱ a go̱o̱rɛ ni mɛn thiec kɛ jɛ la ŋa̱t bi thiec ni mi tëë mi ɛ lɛ la mɛstik kä mɛn gɔ̱rɛ ji̱ la warak. Kɛn kä latdɛ ci bi wi̱i̱ thiec ni wi̱cdɛ kɛn ji̱th kɛ ŋut ci ji̱th kɛ ŋut. Thiec Nuäärä. Ɛ wa aŋu puɔ̱ny wi̱i̱ ɔ. Ku wi̱i̱ lɛ puany ku community ku lɛ la ɣöö ma dee kɛn Kuoth community ɛŋu. Ci jɛn ku Kuoth ɛ pal ɔ. Kä lɛn ci jɛn pal ɔ Kuoth thi̱n. Ɛ Baibol in diɛn kɛn lɛn Asia lat gua̱a̱ ɛ jäl naath thi̱n gua̱a̱ mi thɛ mɛp. Baibol kɛ luee ɛ mɛp. Kɛ ɣöö yɔm i̱ ɛ kɛn ɛ wä lɔcdu ɛ ta̱a̱n ca gɔ̱r theoretically bi wä kɛ mɛp bɛ i̱ nyuɔ̱th direction ɛ jäl kɛ ŋak. Puɔl cu ja̱l cu jiɛn wec ɛmɛn i̱ wä gua̱a̱mɛ nɔmɔ jɛn mɛp ɔ. Latdɛ ni wi̱i̱ diit diaal tëë diit ŋuan rɛt kɛ wi̱i̱ ti ca kɛt ni walɛ ji̱ Israel. Kä kɛt kɔn ɛ kɔn Nuɔɔrä. Dee kɔn kulɛ wi̱i̱ kɔn jiɛk kɛ ci kɔn kɛ dee kä kɔn mɛ kɔn ɛ kɔn ji̱ Kuɔth ŋu ci kɔn wi̱i̱ kɔn dee include ji̱ Kuɔth bi Kuoth kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö pal kɔn gua̱a̱mɛ kɛ diit. Kä nɔmɔ Nuɔɔrä a thi̱n ta̱mɛ ci ŋa̱k nɔmɔ di̱i̱t. Facebook ka̱c nhial ɣä mɛn kui̱ lɛ nyoth ɛn ɣöö kɔn canɛ yɔ̱ŋ. Lɛ lat ni jɛ la duɔ̱ɔ̱r mi lat kɛ i̱ mi bum bum mi dee na la da̱a̱k bä. Kɛn yɛn ɛnɛn kɔn can te riɛk mi di̱i̱t. Can te riɛk mi di̱i̱t. Nyir raan bä ram mi ruac latdɛ nyiŋ kä kɛ jɔwdɛ mi latdɛ kä mɔ kɛn ji̱ pek ruac bi jiɛɛn bi ka̱a̱c ni gua̱a̱du i̱ yɔn cɛ i̱ ku da̱k dɔ̱ ti in gua̱a̱m bi rɔ guic kä guic ji̱ bä mɔ ji̱ kɛ like mi ti kɛ naath bä ti kui̱ follow mɛn i̱ ji̱ ram mɔ bä dɔ̱ la bi nyuŋ bä kok like kä lɛr ŋa̱t kɛ kui̱ promote. Kɛ ŋa̱c jɛ bi wä te ciëc bi di wä dɔ̱ ca liŋ kɛ kui̱ ram mɔ bi jiɛɛn bi ram mi wä go̱r gua̱a̱r wi̱i̱ dɛk ya wa woc dɔ̱ bɛ kul te gua̱a̱ pɛl kä pɛl ni wen a guic ji̱. Bi rɔ cu yar bi dun yu wi̱i̱ a pɛn kɛ mi ram jɔl kɛ ba i̱ ŋa̱c lɔ ci ti̱i̱rɛ ba cu lo̱k ni ji̱. Bi cu pɛn bɛ i̱ moc jɛl thukul na kueth nɛ diaal bi rɔ a yur i̱ ŋak mi ci nɛn ni wä dee gɔaa. Rɔ wa rɔ kɛ ŋak wa kueth dɔ̱ bi jiɛɛk bä kul gɔaa inɔ ma bi duth kä wä ci ji̱n i̱ yɔ̱ŋ. Kɛ ram mi nyieny kɛ nɛy diaal baaŋ ɛ yɔ̱ŋ. Ram mi gak kɛ nɛy diaal baaŋ ɛ yɔ̱ŋ. Kɛ cäŋ ku duŋdä a gak tëë mi lo̱k ci a gak kɛ nɛy diaal mi ci gak ram kɛl ci ŋa̱c ni wä ca gam nɛy diaal bi lɛ biɛt. Wɛy gar kä mi cia lɛl mat bäŋ rɛy bi go̱r ni wä bi thiee gɔaa ci yiëë kɛ pal piny. Cia lo̱k ni ki mi lat a jiɛk ni jɛn. Ci Nuɔr yiëë kɛ pal piny la wee mi rɛt ni nhiam. Ma bɛ pɛn ɔ bɛ pɛn cuat kɛ ba cu ŋa̱c in ram ma ci wi̱cdɛ jiɛk bi nyiŋ diaal in te cäŋ kɛ jɛ kɛn diaal bɛ nööŋ kä public ba yɛ bɛ ŋa̱c ba cu guic in wee yɔ̱ŋ. Kɛ mɛ la kɔn a kum pa̱ny kɔn kɛ biɛn mɛ wee ca kɔk ca puɔ̱ny ca guic la jäl jäl riɛn kɛ kiɛ jäl kɛ lɛw. Ji̱n ku kɔn la kum ŋa̱t ɛ secret kä ŋa̱t kä privacy kɛ puɔ̱ny ci bi nɛn ci ram mi dɔ̱diɛn kɛn rial kɛ bi nɛn cɛ bi nɛn. The same to mɛ cɛr ku bä bi kum cikɛ bi nyuɔth kä social media kɛn diaal la bi cɛr ku kɛ li̱w bi ɣööth kä media ba i̱ ŋa̱c. Ɛn ɣöö ji̱ ram mi te nɛn ba i̱ classify psychologist ɛn ɣöö ji̱ ram mi te kä i̱ go̱o̱k mɛ nɛn. So guamɔ kɛ ca ŋa̱c public bia ram mi jiɛɛk. Bia ram mi jiɛɛk. Ɛn dee lat yɛn ɣöö yɛn kɔn canɛ rɔ dan com cuɔm nɛ rɔ gɔaa kä pal ni discrimination based on any mɛ di ran discriminate kɛ jɛ mɔ religion, ɣöö ran community kä nɛ mɛn ɣöö wut ɛ ciek ɛ gat ɛ wut mi di̱i̱t. So tɔ̱tɔ̱ diaal canɛ kɛ pal. Ram bä ram mi ciek ciek so tɔ̱tɔ̱ ya pal wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛn ku wi̱c muɔ̱ɔ̱n nyuur jɛ mɔ la nɛ diaal pär. Kä jɛn kul te development lat kɛ mɔ kä western world ku kɔn te thi̱n. Canɛ guic kɛ ta̱a̱ŋ lät kawaini. Kawaini luth kɛ ro̱diɛn. Jɛn gɔaa kɛ lät kiɛn wi̱i̱ kä maktab bi gua̱n luɔth ɛn ji̱n kuäär di̱t ben luth kä ko̱ ŋäc jɛ gua̱n lat ɛn. Bɛ i̱ cu lat duɔ̱ɔ̱r la tɛɛ lɔcdɛ bɛ lat kɛ pek inɛr ji̱ kä dee kɛ liw. Bä kɔn wä disrespect thilɛ mi banɛ dɔ̱ŋ ɛnɛn. Kuɛth ciek, kuɛth ɛ wut, kuɛth wut ciek, kuɛth ram mi di̱i̱t ram mi tɔt, kuɛth ram mi tɔt ram mi di̱i̱t. Disrespect. Ja̱a̱n ɛn mɛn ban kulɛ organize ban nyuur kɛ jɛ ca lɛt kɔn thuɔ̱k. Wä kɔn wä gua̱n tɛr, wä kɔn nyuur kudɛ, la wä kɔn tekɛ jɛ kɛɛl, ku kɔn la wä side kɛ jɛ kuan nɛ kɔn la bɛ näk nɛ ti ci duɔth kɛ wä lɛt thuɔ̱k. Mɛn kulɛ lat ja̱a̱n ji̱ raan. Mi lät i̱ jɛ nɔmɔ. Bi nap in kaŋ ɛn ɣöö can tekɛ nɛmɛ kɔn nɛy ti̱i̱n kä gul te mi lät i̱ piny mi ca ŋäc. Mɛt na li̱th kä ti̱i̱ kɛ thuɔ̱k. Bɛ dee lo̱ di cu lat na kä ɣöö canɛ li̱w kä ŋi̱i̱c jɛ ti̱i̱ thi̱n thil gua̱a̱ bi jiɛɛn thi̱n, jɛn gua̱a̱ lat duɔ̱ɔ̱r thi̱n bi te thi̱n. Kun a lɛ ben mislead kä social media kä gul te duɔ̱ɔ̱r piny mi rial kä mi dee mi gul i̱ yɔ. Gaat tɔ̱tɔ̱ gaat dee kɔn gɔw kɛ puc mi ku kɔn a guic. Ɛn mɛn dee lar kɔn ɣöö kɔn canɛ guic ɛ gɔaa. Ala mëë cä lat yɛ thiaŋ. Jathin thiec jɛ gɔaa mi tëë ram mi tekɛ kɛ ɣöö kɔn bä canɛ dak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Rwanda dɔ̱ tëë nɛ kɔn te thi ram mi tëë wat kä Rwanda thiec. Wat bi jiök mi ni go̱r mi tëë Rwandin te lɛ yɛn ruac thiec kɛ mi tëë kɛ dic mi ŋiɛc kɛ wi̱ni bɛ lari. Kɛn ɣöö kua ŋiɛny dik kui̱dan kä ci kɔn nɛn la kuiɛt kɛ na kui̱ ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn. So bɛ bɛc ji̱ ram mi tekä ɣöö ti kui̱ ja̱a̱ŋ mɔ kui̱ ji̱ luɔt ɛn ti ti kɛ jɛ cɛŋ kɛl. You will be the first person ba kui̱. Mi wi̱i̱ lat kui̱ luɔt ɛ bi nuɔ̱ɔ̱ri ja̱ fail. So nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ walɛ kɛ.